Asana anderhalve meter. Anderhalve meter. En geen centimeter hoor. Anderhalve meter. Jullie luisteren niet. Anderhalve meter. 1,5 m. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Loop wat door ons heen, corona weg ermee. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Niet naar je buitenvrouw, maar blijf bij je eigen vrouw. Anderhalve meter. Asana anderhalf. Anderhalve meter. Is het zo moeilijk? Anderhalve meter. In Suriname is het 2 meter hoor. Anderhalve meter. Het is geen grap. Corona niet pleit. Dus neem dat ding serieus. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Niet de straat op, er is een avondklok. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Schop ook geen scène, want Asana quarantaine. Anderhalve meter. Asana anderhalve meter. Anderhalve meter. Is het zo moeilijk? Anderhalve meter. En geen centimeter of millimeter. Anderhalve meter. Met je mondkapje op. Segun nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos boti rema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Rekonosé nos tur su esfuerso ku balor. Educa nos, siña nos historia ku nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon kustumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo kokot i brasa, tapa boka i nister den lens i papel, no glomerá pa evitá transmishon, avisá. Percurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Corsou, di bo curason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki, nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, kuro pa malesa, stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Percurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou. Di bo kurason. Duna mi dos, duna mi dos. Bon dia, bon dia, bon bini. Bon bini den e programa di Tur Mainta di djaluna pa djasabra y muy probablemente djadumingu tambe nos lo bai den un transmision extra pasobra nos a da den un doño di un compania di aviacion super grandi cu awor aki a establece na Haiti y cu nos kier a bai den conversacion cune pa wak Kon bin den e tempu difísil aki ora kompanianan ta kita masha bisèn for di e gobièrnunan ku den kual nan ta operá òf kaminda gobièrnunan tin akshon? Kon bin ku otro kompanianan di run por ehèmpel esaki pa un chileno ta establesé na Haiti i tin plannan òf interes pa bin Kòrsou? Ojalá ku nos mulina mula Bon i nos no tene hendenan ku ta bin ku nan kosnan afó innesesariamente, foral komo nos a usa e palabra konektividat anteriormente. Tin un kantidat di kos ta move den nos mundu di polítika, anto un kos ta sigur, Mi ta bai hiba un serie di kombersashon i hendenan ku awor aki nan nan ta riba lista komo kandidato polítiko, pero ku durante nan bida fe tempu ami konosé nan, por ehèmpel awe Tio Ali ta hende ku kier a traha pa e kousa di komuniká pensamentunan positivo, kreativo pa ku diferente segmento den nos komunidat. Na mi tempu di e parti di turismo Mi preokupashonnan ku un par di desaroyo ku no tabata bai bon a inspirá mi pa skibi òf skibi riba e tópiko aki nan tuma haña e fruto yerba seku pero tambe Ali Ines a kompañá mi den pensamentu di nan pa nos bin ku un tipo di CD nobo. So nèt CD nan kuminsá sali, CD nobo pa nos por karga e mensahe kon e kambio mester bin. Bo a keda mira Ali move riba diferente tereno hasiendo kos, no pidiendo kos, hasiendo kos konstantemente den un grupo. Hopi bia gobièrnu mes a neglishá grupo di hóbennan, grupo di muchanan den bario, den kas di familia. P'esei el a keda mira es ora bon bini. Ali, bon bini. Nos ta kontentu di tin tin bo huntu ku nos. Ariba sierto momento bo ta afiliá bo mes Politicamente tambe y bo ta candidato number diesun. Nan ta bisa diesun tesun. Ta berdad. Un saludo na bo Tico y un saludo na tur bo oyentenan. Nan ta bisa diesun tesun, pero ami no ke usa e lema pasobra bo tin un lider ku ta number un, anto bo bisa diesun tesun min sa ki bo ke men. Ami a traha un otro lema, un lema ku ta bisa, Despues di dies ta djesun ta un. Despues di dies ta djesun ta un. Pasobra mayoria bia nan ta parti kosnan den dies, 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 manera awor aki nos lista tin binti hende, e dies proménan, e dies siguiente, osea, pasobra hende ta puntra òf ta parti kos den sinku, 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 pero den e kaso aki dies, despues di dies Ta djesun ta un. E ta bon, mi tin skibi esei. Djesun ta un. Ali, bo a siña mi un palabra nobo, pasobra mi sa ku bo ta artista, bo ta músiko, bo tin un pensamentu kompletamente ku a aportá pensamentunan di komunikashon nobo, anto bayendo bèk den nos tradishon, ke si artista bo ta, mi sa ku tambe den e área di edukashon diferente bia bo a yuda, mi sa tambe ku un tempu bo ta tin interes den programa di radio, bo a yega na bo programa di radio tambe, aunke meskos ku Makai, Macario Prudencia, no ta tur ora bai entrada ta bin mesora, pero bo a gana bo rekonosementu pasobra bo ta un entertainer, un entretenador di e área di nos muchanan. Kiko a inspirá bo den esaki pa bo sigui den e rumbo aki? Mi ke bisa dos kos. Promé, mi ke pone un, laga mi pone algu. Por ta bo vidente i eskuchadónan por ta mira mi ta wak abou, wak den banda tin ora, pasobra mi tin diferente pida pida papel, no, papel, dokumentu importante. E programa aki ta un programa importante, tipo topikonan ta importante. Ora mi ta entretené, mi ta hasi esei fe mi kabes, fe mi kurason. Pero den un programa asina ki tin algun statement ku bo tin ku hasi di bèrdat, skibí pa hende komprondé unda bo ta bai. Mi no por, mi no por konta ña kos ku mi ta hasi asina bon. Mi por bai Ad-lib. Ablief? Ad-lib. Sí, exacto. Exacto. Juist. Bo sa ke men di mi e palabra mes mi ta buskando mi no hañ'e. Mi ta entretené, ora mi ta entretené mi ta improvisá. No, mi por improvisá ku kosnan importante. Esei bia mi tin mi kosnan notá, anto ta p'esei e nan lo mira mi ta bai abou, bin ariba, bin bèk, asina. Anto pa loke ta trata e otro pregunta ku bo a puntra mi, bo a hasi mi, kon e kos a kuminsá, mi tin, e aki mi ta hasi 46 aña ku mi ta un artista i mi ta pone hopi énfasis un artista kultural. Den henter mi trayektoria mi a kuminsá komo bailadó di folklor, anto mi a sigui riba e ruta di kultura te te awe. Te ora mi haña chèns di hasi kultura mi trabou di kada dia. Pues na momento ku mi a bira Tio Ali, No tabata un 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 algu pa despues ku mi sali trabou. No, esei a bira mi trabou di tur dia ku kual mi tabata kria mi famia, lanta nos yunan. Pues, kultura pa mi ta super importante den henter mi trayektoria. No, i i ami ta bisa bo ariba sierto momento hendenan ku ta genuinamente Okupá ku kultura ta reflehá un tipo di konfiansa. Ami tabata sumamente kontentu di por a konosé ke pas deskanse Richard Hoy, pero tambe bo persona pasobra nos a hasi un par di kos atrobe por nada, nos a bai grabashonnan riba temanan turístiko kaminda abo a tur e parti musikal bo a perkurá p'es pa por aportá pa nos komuniká e pashonnan Tin un par di kos ta bai robes. Importashon di latradó pa aportá letra, asesinonan di ambiente. Ambiensino. Ambiensino. Nos ta papia tokante topless si, topless no. Si si nos ta ban eens ku nesi òf no. Turista ku te te afó. Ke desir turista kita e te ta bira urista. Urista ta un turista ku te ta afó. Ke desir Un turista topless. Sí, anto e hecho ku nos ta kibra nos naturalesa, nos playanan, nos a kanta e koni fe na 1991. Ora bo wak bek, nan mi djis para un rato aki nan, anto bo mira ki ta pasa den nos turismo. Nos a pone un material profétiko visionista, e palabra interesante awendia. Profétiko visionista. Awel sí. Un tempo e palabra tabata visionero. Visionero. Visionario. Visionario, sí. Um, e tempo ei ku nos a hasi trabou, um, ora mi wak bek awe, mi ta bisa ku hende no hasi kaso na tur loke nos a brinda, duna. Mi ke bai direct, mi ta bisa mi no por comprende te ainda dicon te awe ta un stranhero tin cu dirigi turismo di Kòrsou. Cu tur respet pa hende, mi cu mi ta mi ta aprecia hende. Hende ta mi punto di salida. Mi ta un kristian, mi ta un katóliko ku ta respetá hende sin fin. Mi ta mi ta kere den Dios, anto Dios ke pa hende respetá hende. P'esei mi ta no por komprondé dikon na Kòrsou no ta respetá nos hendenan. Mi ta fló pa kere i i mi ta no ta mi idea so, ta mi opinion so. Opinion di kousa ta ku nos ta fló pa kere ku tin hende yu di Kòrsou ku por manehá tur e espasionan kaminda ku ta strañero tin ku hasié. Anto einan nos ta mira ku e falta di patriotismo. No tin patriotismo den esnan ku ta disidí ku, por ehèmpel, na nos turismo mester tin un strañero. Ami ta, mi ke menshoná un nòmber awor aki pasobra Andy ta mi amigu, nos konosé otro hopi tempu, hopi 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 tempu. Promé ku mi konosé bo hasta Tico, mi konosé Ritzel Godfried. Bo ta kere ku señor, awor mi no sa si señor Godfried lo ta tin ambishon pa dirigí òf guia e espasio di turismo. Pero bo por imaginá bo tur e tempu ei meneer Godfried lo no a akumulá sufisiente eksperensia ku e por ta e manehadó di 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 turismo di Kòrsou? Ke men di nos hendenan ku premeditadamente ta keda tene abou. Anto ora mi bisa premeditadamente por ta mi no por menshoná nòmber i fam ta ken ta esnan ku ta disidí ku nos hendenan tin ku keda tene abou. Pero mi sa si ku tin un sistema ku ta sòru pa yu Kòrsou no ta patriótiko, pa yu Kòrsou kere ku yu Kòrsou no por nada, ku no por, por ehèmpel, ta un pais independiente. Koe tempu mi a lanta drenta den e mundu polítiko, mi ta bira mi polítiko, M'a tende anto esei a kansa mi, henter mi bida tende ta kansa mi. Kòrsou no tin nada. Ta piedra dado ku mi frou Kòrsou tin. Ki bo ta papia di independensia? Anto mi ta bisa esei ta e manipulashon di mas grandi ku a keda hasi ku nos pueblo. El a keda ripití asina tantu ku asta nos hendenan a kuminsá kere ku ta bèrdat Kòrsou no tin nada. Asina tantu bia el a keda ripití. Asina tantu bia a keda ripití ku Yu Kòrsou ta flo, ku Yu Kòrsou no ta gusta traha. No ta bèrdat. Yu Kòrsou no tin nodi di aseptá abusu. Yu Kòrsou no tin nodi di aseptá ku ta pag'é kiko ta. Pasobra un Yu Kòrsou ku no tin trabou E ta bai kas di su mama, su mama no ta mand'é bèk. E ta bai serka su rumannan, su rumannan no ta keda sin dun'é algu di kome. Awor mi no sa ku esei ta dje bon pa nos pasobra mi ta kere tambe ku yu Kòrsou mester pasa un tiki den pèrtá p'e sinti balor di kosnan. Pues ta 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 mi mi ta kere ma ma kambia liña asina tantu ti. Ta bon, ta bon, ta bon pasobra asina nos ta yega di konosé bo riba un kantidat di tema. Despues bo disidí pa bo trata me bo a bisa e palabra griot kurasoleño. Nos su splikashon di e palabra griot, anto yori nos ta komprondé e tarea, un ta un ta gewoon bo ta bisa mi ta toka un kopa e muchanan. Si no ba koba un kaminda bai buska kosnan ku bo ta bisa pa nan no bai pèrdí p'e muchanan sa. Konta mi. Griot Kurasoleño esei ta un título ku nos Doktor Rene Rosalia a duna mi. Na momento ku mi a hasi un obra ku awor ku mi ta kòrda ta kua parti pasobra mi tin ku aseptá ku mi a partisipá den hopi i mi a publiká tantísimo bia. Anto Rene a duna mi e nominashon di Griot Kurasoleño. E ora ei mi a kòrda ku un tempu mi tabata tende na un kanal venezolano e palabra Fundacion Griot. Nunka mi ta sa ta kiko, pero ora Rene a bisa mi, mi a bai buska, òf Rene mes a splika mi, pero mi tambe a bai buska ta kiko ta un griot. Anto un griot ta un historiadó. Den e pueblo afrikano, por ehèmpel na West Afrika, un griot ta un hende ku bo por bisa ta. tene inventario di tur kos. E hende sa tur kos dje pais, tur kos di su historia. E konosé kuentanan, e ta e konosé kantikanan, ke men e por hasi un inventario kompleto di e pais. E ta manera korant dje pais. Awendia nos tin stashonnan di di computer, di data, pues e datanan di un pais ta e griot tabata e hende ku tabata atendé e datanan di e pais. E por tabata un naradó, e por tabata un un kantadó, kontadó di kuenta, poeta, di tur manera e tabata presentá e konosementu di e pueblo. Dado momento e tabata keda konsiderá tambe komo un lider, un lider di e pueblo pasobra kada bia ku hende mester sa algu nan ta bai serka e griot pa nan por haña. Pues un griot na e momento ta un database nos lo yam'é awendia. Esei ta loke nos mi por pone komo un poko mas fásil pa hende komprondé kiko ta un griot. Ker siri abo ta manera mira, nos ta manera wawa guli papel. Yen informashon, saka nan, dokumentá nan, warda nan. Mi kasá ta bisa mi, mi ta warda nan tres, kuater kaminda despues mi pone nan tòg. Pero kon tal ku nos ta warda nan pa wak kon nos ta bolbe tune un uso nobo. Awor, laga mi para. Mi kier, mi kier, lamento, so mi kier pone acerca ku e parti ku mi ta, laga mi yama un militante kultural, ta for di tempu mi tabata tin manera un binti aña ei, sinta un tiki mas promé, un dia Jimmy Basilio a bisa mi algu. Anto mi di kuné, Ai no, mi ta, no. El a bisa mi ku mi mester kanta sierto piesanan ku ta hala atenshon riba kosnan ku ta bai robes. Anto mi di kuné, Ai no, ami ta mete ku politika. E di ku mi, Bo no ta mete ku politika, pero politika si ta mete ku bo. Anto e palabra abri mi wowo, anto mi a kuminsá ta gustan. I for di den kuminsamentu e promé lucha ku mi a bai kulturalmente, ku mi pèn, ku mi kanto, ku mi muzik, tabata reforma agrario awor i no mañan. E tempu ei Eugène Godfried di felis memoria a dirigí e lucha ei. Despues ta tin parti kaminda ku kier a bende Kòrsou a Seitel òf ta telefoondienst ku PTT di Hulanda tambe ta tin un lucha formal, mi tabata den dje. Despues ta bin e parti kaminda papiamentu tabata sufri konstantemente anto bou di e yugo hulandes. I dado momento hopi hulandes mes tabata buska moda di kibra e lucha hulandes ei. Anto m'a kanta un bia na e statua di Tula, Si Piet, ni Jan, ni Hein no ke papia papiamentu, porta ta hanchu abrí. Ayo! Ke ben pa mustra hende, no, papiamentu ta djaki i papiamentu lo keda semper. Papiamentu ta idioma ku a wanta mas opreshon na mundu, anto ketu bai e ta firme, firme, firme meskos ku tambú. Pues e parti mi kier a mustra ku e parti ku un ta un ta un kos di awor nos ta den e lucha kultural ei. Awor mi tambe ta den tur e papel aki sobra maña siman pasá den presentashon di bosnan lista di kandidato maña henter e programa di Movimento Kousa Promé kla pa elekshon. Ta p'esei mi a skohe tres programa pa mi para ketu riba algun di e personanan. Enton otro otro siman dia bintinuebe lo mi kombersá ku meester dòkter Rene Rosalia. Paso tin un maneho nobo di kultura, dòkter Rene Rosalia tin un maneho di kultura nobo den kual e turismo ta kosé. Nos bo a tende di dje kon e su vishon ta riba esaki. Awor, saliendo for di e punto. Loke mi ke, loke mi ke dis hak un pidi nan ku mi ta haña tin un maneho nobo kaminda ku e maneho ku hustamente Rene Rosalia a skibi, mi ke sa ku ni un tersera parti di dje no a yega na vigor, pero ya ya un tin por ehèmpel un kas di kultura. Pero mi ta kere djis a menshoná esei no, ku ta tin un maneho, un gran maneho ku Rene a skirbi rumbo pa independensia mental, si mi ta kòrda e e titulo bon. Anto. Nos ta ni na mitar kaminda ku e e plan ei, anto ya kaba tin ta papia di otro plan di kultura. Sí, pero komo ta papiando di otro plannan, nos lo tende di René kon el a kue e enfoke anterior, kon el a bistié den un bachi kompletamente nobo. Anto esei lo ta sumamente interesante pasobra lo e ta mará ariba e kos ku hopi biaha hendenan ta reklamá. Anto esei mi ta hasiba e pregunta, kon keda den bon konekshon ku e pueblo su nesesidat, e kosnan ku e tin derechi riba dje, kon hasi ku den e desaroyo nashonal di pais Kòrsou ora e bolo di turismo òf e bolo di entrada ta bira mas grandi, e bira mas grandi pa esnan ku ke e pida mas grandi tambe, no solamente minimumloon. Anto mi pregunta na bo ta esaki, awor mas ku nunka nos ta haña sa ku henter e proseso di asignashon di number na miembronan ku a apoyá i aktivá partidonan, bosnan a denomin'é un asuntu sagrado. Bo ke drenta den esaki pa mi? Sí, pasobra, nan mi pone, no, e ta sagrado pasobra subi lista di kousa promé no ta un kestion di popularidat. Mira kuantu popular Ami ta, mi tin ku aseptá ku mi ta popular, pero ta awor numa mi ta riba lista di Kousa Promé. Mester a kuminsá ku Kousa Promé promé ku Kousa Promé a lanta ofisialmente. Nos a pasa tres aña di, kon ta bisa, di edukashon. Semper mi ta lubida e otro nominashon pa edukashon ku di formashon ata e palabra. Nos pasa tres aña di formashon pa nos komprondé ta kiko nos ta bai hasi ora nos drenta parlamento i o gobièrnu. Ku ora nos yega einan ku nos enfoke mester ta semper bai e pueblo. Pasobra nos ta bai pa traha pa pueblo. P'esei, por ehèmpel, Kousa Promé no ta aseptá regalo, ni donashon, ni tipo di kosnan. Ta loke pueblo yuda nos kuné den nos fundraisingnan, den nos rekoudashon di fondonan, ta esei nos ta usa pa duna pueblo bèk na informashon. E lista ta sagrado pasobra nos ta en bèrdat e partido yama Kousa Promé. E kousa ta Kòrsou, Kòrsou su hendenan. Dia Kòrsou promé drenta gobièrnu, parlamentu awor aki, mi ke pa hende marka e palabra aki bon. E úniko debe ku Kòrsou promé lo drenta gobièrnu kuné ta e balor di nan voto. E voto di e pueblo lo bai yuda Kòrsou promé manehá e pais aki. No ningun hende ku a fia nos sèn ni duna nos sèn pa nos hasi kampaña. Kisas esei ta e motibu ku nos a tarda pa drenta den parlamentu. P'esei nos ta bayendo di tres bia ku nos ta hasi e intento pa gana voto, pero mi ta kere ku e bia aki pueblo a mira kousa promé mas tantu, pueblo a komprondé kousa promé su lucha mas tantu i pueblo lo bai duna kousa promé espasio pa e traha i mustra en bèrdat ta kiko ta e kos ku kousa promé ke hasi pa e pueblo. Kiko kousa promé ke duna pueblo? Loke ta di pueblo. Tin hopi kos di pueblo ku pueblo no ta haña. Awor, e ta parse manera ku mi ta sali bai no Tiko, pero no, mi ke duna un ehèmpel mesora. Ora mi tabata mas yòn, mi ta, mi, mi yunan tabata chikitu, mi ta traha, ami so tabata traha. Anto mi a bai pidi e tempu ei PP card pa mi kasá ku mi yunan, pasobra ami ta tin di trabou pero mi ta tin nada pa mi kasá ku mi yunan. Mi opshon tabata PP card ku e lokual ku ami tabata gana ei. Mi ta bouda, mi tabata gana shete shen i sinkuenta florin òf algu, anto e ta yega pa mi paga dòkter tambe. Ora mi a pidi na e tempu Sociale Zaken, nan a bisa mi, no, mi ta traha e sèn ku mi tin, mi mes tin ku buska karchi dòkter pa mi kasá ku mi yunan. Awor nan bisa Butico, Tres dia promé ku elekshon, maña karchi dòkter pa mi kasá, pa esun yu, pa e otro yu i asta pa ami ku ta trahando i ku ta tin protekshon via mi trabou kaba. P'esei mi ke mende ku e e e e tipo di abusunan ku ta keda hasi ku pueblo, ku kosnan ku pueblo tin derecho riba dje. Ta p'esei e lista ta sagrado. E ta sagrado pasobra e hendenan ku ta riba e lista ta hendenan ku a keda prepará pa komprondé ku ora nos bai, ta pa pueblo nos ta bai. Nos no ta bai pa nos mes ni pa niun amigu, ta pa pueblo nos ta bai. Ta p'esei, promé ku elekshon, durante di kampaña, nos no por duna bo nada mas ku no ta informashon. Pero den gobierno guarda curpa, pasobra ora nos bai den gobierno ta pa pueblo nos ta bai nos ta bai goberna, pa niun hende otro. Sí, anto e presentacion di usa candidato a bolbe mustra un otro forma di presenta e candidatonan. En bes di number uno bai binti, a cuminsa number binti, laga e pasa den usa lista. Ok, mi bisa e babo? No sí, le sepa Nami e barrio tambe i e tipo di trabou. Ui. No, lamentablemente ku abo tin nan tur, so e lista ku mi tin aki kasualmente no tin tur esei, mi tin tur e nomber ku e e e number. No, Jerry, bo por bo por hasi loke ami a No, así abo ori, así abo ori. Nos tin Ronald Peters Junior, e ta ingeniero di konstrukshon aktivo den den arkitektura, e ta number 20, e ta kargadó di e lista sagrado di kousa promé pa bario di Muizenberg. Nos tin na number 19, Ryan Franca, hóben di profeshon elektrishèn, e ta di bario Torrencrest. Nos tin despues number 18, Sherman Sherwin Martina, e ta profeshon empresario di den karpinteria, bario di West Rondeklip. Na number 17 tin Wendell Lever Andy Pacial. Ta spera ma no bisa nomber bon. E ta profeshon taxista, un grupo ku ta bastante neglishá pasobra ta laga hendenan djafó kome nan trabou. E ta di bario di Wendelver. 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 E ta di bario di Suarts. Nos tin na number 16 Magdala Mercelina. E ta number 16 empresario bario Cura Piedra. E ta Magdala. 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 Mira e accent. Karel Martin, profeshon ex hefe di warda di produkshon di koriente na Aqualectra, aktualmente penshonado, number 15, bario Montaña Abou. Number 14 ta Clinton Johannes, profeshon ofisial di ekstenshon agrario, bario Rooi Santu. Na 13, Ilka Williams, Profeshon edukadó, bario Saliña. Despues nos tin Mariena, Mariana Isenia, profeshon inspektor di salú públiko i dosente di papiamentu, number 12, bario Seru, Seru Pretu. Marian. Despues nos tin abo mes, Ali Inesia, ku ta tio Ali, artista griot kurasoleño, sirbidó di edukashon, bario Maluisa. Hopi bia hende nan sa mes e nòmber di e barionan, no? Nos tin e number dies, Lidia Ricardo Koeiman, profeshon edukadó, bario di Tera Kora. Anteori nos ta sigui na number nuebe, Reini Emilia, profeshon empresario i presidente di fundashon Fundeshi Tedak, bario Fuik. Reni Emelina. Si, despues Marvin Martina, hoben, profeshon trahadó pedagógiko, number ocho, bario di Bonam. Despues na shete, Dòkter Andres Allen Maduro Jandor, profeshon sosiólogo, number shete, bario Montaña Rey. Na seis nos tin Lucho Rosales, profeshon MTS monteur eléktriko promé grado, bario di Koral Specht. Despues ta bin otro hende ku mi a entrevistá kaba, na number sinku e hoben Ringo Ringo Harrigan, profeshon aktivista pa esnan ku desabilidat i presidente di fundashon Save Our Youth, e ta di bario Cura Piedra. Despues nos tin Dòkter Anders Johnny Tuerhut, profeshon andragólogo, Number kuater di bario Sabana Baka. Esei tambe nos sigui kombersá kuné. Despues nos tin Indira Bulbay ku nos lo ta bai tin mañan. Profeshon dosente di enseñansa speshal. i dosente di papiamentu di bario di Santa Catarina. Despues sigui pa number dos, profeshon dosente Giselle Rosalia, bario Sint Joris. I despues na kabes number uno, Meester Dòkter René Rosalia, profeshon dosente, hurista, antropólogo kultural, e ta di bario Dominguito i Bonda. Anto asina mi ta kere den e programanan di nos. Nos lo para ketu riba e otro listanan tambe, pa hendenan tuma nota si ta hendenan nobo ku ta surbi aparesé di ripente riba un lista òf ta hende ku nan mira ta traha den e barionan aktivo kaba sin ku nan ta den gobièrnu, sin ku gobièrnu asigná nan, sino pa un interes pa hasi kos pa pueblo. Exacto. Muy bon. No, mi ta kere ta, ta esei ta e, e, e parti di, di causa prome que gran mayoria tene nan ku ta den causa nan a crece, den causa nan a nace, haña e, e formacion, anto awor nos ta hecho pa bai goberna, pa nos ta den parlamento. Pero mi ta kere parti di goberna e parlamento Ta ora bo tin Doctor René Rosalia dia 29, lo bo por haña e sustansha, bo por haña sustansha acerca dje, con e cosnan den cada un. Sí, Pasobra nos tin un plan di accion masha importante, masha, masha bon den cada un. Sí, teoria e pregunta na bo ta, e grupo cu ta a ser formá pa kousa promé ta un grupo ku tin hopi pasenshi i ku no tin un hansha pa ke haña kos, sino ke ta kla pa hasi kos. Para un rato enanan pa mi. Esei tambe ta mal lubidá di menshoná komo parti di e kosnan ku ta hasi e lista ki un lista sagrado. Un di e lemanan ku Dòktor René a trese dilanti ta ku ta e pueblo ta disidí e velosidat. Anto nos tin otro un lema ku ta bisa no por solushoná niun problema di pueblo sin pueblo su partisipashon. Pero esun promé ta e pueblo ta disidí e velosidat, anto kiko nos ke men tambe? E pueblo aki mester haña formashon pa e komprondé ta dikon e tin ku kambia su manera di vota. For di aña 54, si, bin ariba, e pueblo a keda someté na un sistema di vota, manera bo a menshoná awor ei, ku dilanti elekshon bo ta haña tur loke bo tin derecho riba dje. Anto, kousa promé un di su Kon ta bisa? Un di su metanan ta pa forma e pueblo pa e komprondé esei. Anto ta bai dura un tiki, a dura, pero nos a keda formá bèrdat pa nos tene pasenshi, basá riba e lema ei ku ta e pueblo ta disidí e ruta, e velosidat ku ku kosnan ta kambia. Awor aki, mi ta gradisá bo Tico ku e pueblo a mira nos ku nos ta bin haña asiento den parlamento. Anto una bes den parlamento nos tin un herment un tiki mas fuerte pa eduká e pueblo. Awor aki nos tin ku tur kos ku a pasa na radio, televishon, tin ku paga ku tur eseinan. Pero awendia tin media social ku nos por usa, pero una bes den parlamento bo tin e medionan ku ku gobernashon mes tambe ta duna pa bo por eduká e pueblo. Bo por hasi kon ta bisa esfuersonan pa bin por ehempel ku un radio emisora di pueblo, un radio televishon di pueblo òf pa forma pueblo. Ya, ke men tin, ora bo ta, maske ta un pia den, bo tin mas chèns pa pa yuda forma e pueblo, pa e sa kon e tin ku vota, kon e tin ku wak e e ofertanan ke ta haña den porta di elekshon, pa mañan Dios ke e vo hasi un un eskoho mas konsiente. Osea mi tin derechi bisa ku e pueblo no ta skohe konsiente, e ta skohe konsiente di loke Nan a manipul'é kuné atraves di aña i añanan tras di otro. Pero tabata yega e momentu, i esei ta referí atrobe na e pasenshi, En bèrdat e e núkleo di e kousistanan, mi usa un palabra asina awor aki, ta hendenan ku bèrdat a komprondé e lucha i a komprondé ku nos mester tin pasenshi. P'esei bo no a mira ku tin un éksodo di hende di kousa ku a bai otro partido. Ta tiende ku a bai, pero esei ta fa pero unu, dos hende ku mi ta kòrda, mi ke menshoná nòmber awor aki, pero ku ta tin un tiki mas purá ku nan rason, ku nan derecho, pero en bèrdat nos ku ta aki tin pasenshi pasobra nos sa kiko nos ke brinda e pueblo. E pueblo meresé hopi, hopi, hopi mas di loke pueblo ta hañando awor aki. Solamente e pueblo no ta dje konsiente di dje, pasobra si tur dia bo bisa un mucha, bo ta bestia, bo ta kens, bo no ta sirbi, ta yega un momento ku e mucha ta bai komportá su mes dje sistema ei, pasobra e tin e tin otro referensha. Desei bo bis'é, si konstantemente bo keda laga un pueblo sufri kuater aña, anto pa Dilanti porta di elekshon, bo presentá komo e gran salbador, komo Don Kihote, pa bo, ami ta paga bo lus ku bo awa pa bo. Anto mi sa ku e pueblo ku ta un pueblo ku ta hendenan hopi gradisido. E momento ku mi haña mi lus bèk, no, ai, e alivio ei ta pone ku mi ta sinti mi gradisí na bo, lubidando ku ta bo mes ta la kousa ku mi ta sintá den suku awor. Pues e pasenshi ei t'ei pasobra nos ta bai duna e pueblo otro. Nos lema ta por otro i nos ta bai duna e pueblo otro. Duna nos un chèns chikí asina ki bo ta mira. Ok, mi tin un par di quote, mi ke bo reakshon riba nan. Esaki ta quotenan ku Dòkter Miguel Goede di e grupo ku ta pensa ku mester marka un vishon mas grandi ku e kuater aña di gobernashon, sino dies añanan pasobra den e vishon ei e partido mester por topa otro den e kosnan ku Kòrsou mester. Esaki ta di To go faster, you must slow down di John Berger. Ki bo punto di bista ta riba esei? Mi ta kere ku Esei ta loke kousa promé lo tin ku hasi pa baha spit di e otro partidonan. Pero dor di loke mi a bisa ora dor di formashon. Si bo no forma e pueblo ke ta komprondé kiko bo ke men, anto e spit di otro nan ta keda haltu. Nan ta keda mesun kaminda. Ke men ta bèrdat. Nos no tin ku bai baha spit di e otro partidonan dor di Drenta parlamento, dor ku pueblo ta hinka nos den parlamento ku nos por o kisas asta bai gobernashon a base di nogosashonnan, anto pa nos por baha spit di e otronan, pasobra ora bo bai muchu purá bo ta pèrdè hopi, bo ta pasa hopi bòrchi bai, bo tin ku bai mas rustig pasobra e pueblo Na kaminda bo tin ku kue tur e kos ku tin dje pueblo, akomodá nan pa e por hasi bon huso di dje. Ok, siguiente. The best time to plant a tree was 20 years ago. The, the, the next best time is now. Esei ta Chinese proverb ke sirbi ku uh, 20 aña pasá nos mester a planta e, e palu kaba, pero Ta ora ke mester planta e plan e palu ku manera boso ta bisa ta pueblo ta disidí e ruta i velosidat pa Kòrsou outónomo den mundu. I mi por kompar'é ku there is there is no use to cry over spilt milk. Nos a konstatá kaba kon fastioso e situashon ta. Stòp di yora pleita pero ban p'e kousa. Ban cambia e asunto. Pues, 20 aña pasá nos mester a planta un palo, berdad? Nos no hacié. Nos tin cu hacié awor aki pa e generacion di aki 20 aña. Pasobra e palo cu nos ta planta, e palo cu Kousa promete e planta ei, no ta un palo pa nos mes, casi sigur. Esnan cu lo bay disfruta di e frutanan dje palo ei ta e generacion cu ta bin. I e generashon ku ta bini lo mi ta kere lo tuma nos hopi na malu si nos no planta e palu awor aki. Nos tin ku hasi e trabou awor aki. Sin pensa riba nos mes awor aki. Sin pensa riba nos ku nos famia, amigu, konosinan awor aki. Nos tin ku planta, nos tin ku planta un Kòrsou nobo, laga mi yama e palu ei Kòrsou, laga nos tin ku planta un Kòrsou nobo, ku un yu di Kòrsou nobo, planta un yu di Kòrsou nobo pa aki binti aña e generashon ku ta bini tin un tin un bon fruta ke por piki for di e palu ei. Si nos sigui bèrdat, sigui papia, sigui pleita, sigui hasi loke nos tin kustumber di hasi, binti aña mas ta pasa, nos ta muri bai, laga nos generashonnan den mesun buraku ku nos ta den awor. Mi ta mi ta sumamente kontentu di tende e enfoke ei, pasobra mi ta tende masha tiki partido ta papia di e generashon ku ta bini, anto mirando ke hulandesnan muy probabel den negosiashonnan ku nos grupo aktual ku ta den gobièrnu ku no por forma mayoria den parlamento pasobra tin un problema nobo den parlamento ku ta pone parlamento i tambe gobièrnu un tiki lam den negosiashon ta partidonan a sera deal ku Hulanda i no gobièrnu komo tal nos no sabi kiko nan a a palabrá pero Hulanda mes ta pidi bo e mester seis aña. Anto no sabi un palu den seis aña tampoco no ta crece n'e tamaño grandi ke por carga e frutanan necesario y cu e paranan por sconde den dje, bestia por sconde den dje. Otro ponencia. Exito ta un journey, no un destinacion. The doing is often more important than the outcome. Si éxito ta un jornada, no ta un destinacion, haciendo e ta mas importante cu e resultado, pasobra haciendo e lo bo yega. Bo comentario? Sa Tico, ami tin na mi cas loke mi ta yama un muraya di pensamento. Pasobra mi ta pensa hopi, mi ta haña hopi pensamentu, anto un tempu mi tabata skibi na riba un papel, pone, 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 anto yega un momento mi ta ku papelnan tur benta afó, e papelnan a bira muchu hopi, mi no ta hasi nada ku nan tòg. Anto awor na mi kas mi tin un muraya falsu, e muraya mester ta den nan, pero mi a pone un ratu pa mil i un motibu. Anto mi a kuminsá ta skibi mi pensamentunan riba e e muraya. Anto un dje pensamentunan ku mi tin ku ta kuadra presis ku esun ku bo a kaba e pone awor e ta, bo mester disfrutá di preparashon di e fiesta. Pasobra e fiesta no ta paba bo ta hasié. Na momentu ku bo ta prepará un fiesta, nèt ora bo ta nèrvioso, bo ta rabiá, bo ta zundra tur rende esaki. No, bo tin ku bo tin ku disfrutá di e preparashon di e fiesta. Pues, ora nan bisa bo ku éksito ta e, kon ta bisa? E desti, no ta e destinashon, pero e proseso, ta bèrdat. E lokual ku bo ta hasi pa yega einan ta masha importante. Anto esei, atrobe, por dura, por tuma tempu, anto bo ta, si tur hende ta kana ku nan nishnan den mesun direkshon, anto nos ta yega e punto ku nos ta ku nos ta ku nos ta pone dilanti. Pues, e benefisio di Kòrsou, i manera bo menshoná un rato ei, e benefisio di e generashon nobo. Un bia bo bisa un hende, anto lo us'é komo su lema polítiko, un amigu di mi, nos ta bai skol huntu, e pais aki nos no tine komo herensha di nos grandinan. Nos tine fiá serka nos yunan, e generashon nobo. P'esei awe mi ta bon ku bo hasi e e e e kon ta bisa? Bo a pone e atenshon riba e palabra generashon nobo. Pasobra e pais aki, e manera ku nos trat'é awor aki, mañana Dios ke nos lo haña reproche serka nos yunan of si nos trat'é nechi, nan lo bai duna nos aplauso. I bèrdat, mi ke gana bo pone un bia mas, Tico, e e e e quote djawor ei, e. Abo ta ripití esun di bo. Sí, sí, success is a journey, not a destination. Ku men éksito ta e e kaminda, ta e e e kana ku bo ta, kon bo ta kana e kaminda. Pues, loke ami bisa ta ku bo tin ku disfrutá di e fiesta. No, sorry, bo tin ku disfrutá di organisashon dje fiesta. Pasobra e fiesta no ta pa bo mes, ta pa esnan ku bo a invitá. N'e momento di e fiesta e kai sigur bo no ta ni chèns di dal un drinks, pasobra bo ta asina okupá ku bo invitadonan ku abo no por disfrutá di nada. Pero e invitadonan ei Ban yama nan e hóbennan djawendia, nos yunan, nos generashon nobo. Ke men awe nos tin ku traha, nos tin ku nos tin ku organisá e fiesta awe pa mañan Dios ke nos yunan por gosa di e fiesta. Sí, anterior esaki ta esun ku nos a usa komo nos programa, pero mi ka hasi bo e pregunta kinan tambe. Nos ta traha pa hasi historia. Basta nos papia kla, anto ta p'esei nos ta bai mas profundo. Nos ta traha pa hasi historia. Sí, mi por mi por hasié ku un quote bíbliko tambe, nos ta traha pa ta santu, pa ta pa ta rei, no ta traha pa ta limosnero. Ya, ke men nos ta nos ta traha pa hasi diferensha. Abo ku ta traha pa hasi diferensha, bo ta haña e hèrmèntnan. Ora e momentu ei yega, bo ta mira ku bo tin e hèrmèntnan pa hasié. Anto ora bo tin ku hasié. Ami na imponé esaki asina di personal na hopi okashon, hopi okashon ma evitá di tin ku bai riba un lista polítiko pasobra ami tin masha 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 hopi amigu. Mi tin amigu den práktikamente tur den partido polítiko. Durante mi trayektoria komo tio Ali mi a traha, m'a entretené yu di masha hopi djennan ku ta den polítika awendia. Mi tin bon relashon ku hopi hende, p'esei mi a trata di no ta den e e bai bin politico manera e ta den e tempo djawendia. Pero ta yega un momento cu e locual cu tin bo ta pabei, bo no por scapa di dje. Y finalmente cu cu autorisacion mi tin di mi yunan y mi casá, m'a dicidi cu mi ta postula mi mes riba un lista, anto pa promove of mi usa pa sostene e trabou cu Kousa Prome ta bai hasi. Mi ta bisando ku mi ta riba e lista aki pa pa mi ta parlamentario, pa mi ta sigur no minister. Mi ta riba e lista pa mi sostene e trabou ku Kousa Prome ta bai hasi. Hende ku konosé mi ku tin mi ta rèspèt pa mi ku ta ku manera hende bisa mi nos konosé bo kurason sa ku si E kos no ta bon pa un hende, si e no ta bon pa un mucha, mi no ta hasié. Pues, awor ku mi ta riba e lista aki, ta pa mi por sostené un kousa, un lucha. I echo ta ku mi n tawe mi ta sinti e gana ei, pero mi a bula pipa p'e hopi. Pues, manera e e dicho ei ta bisa, born to make a difference, mi a kore hopi pa e diferensha, pero ata mi akinan pa hasi e diferensha. Sí, anto hopi bia, por ehempel, ora un auto para, bo di ser un hende son ta logra push'é. Ta falta un par di hende pa push'é, anto ora bo push'é e ta move. I tin hende laster ku mira hasi, bo no ke delaster ku bo skonde puntra bo. The best way to predict the future is to create it, esei ta Peter Drucker. Den bo kaso, kon bo ta, kiko ta, pasobra e tin un periodista ku a hasi Rene tambe pregunta ei, Hopi bia kousa promé no a haña e sosten di pueblo. Kiko ta motivá bosnan abo pa join kousa promé pasobra kon bo ta predesí e futuro e bia aki? Bo ke mene e futuro di kousa promé òf e futuro di kousa promé? Si. Ami ta predesí manera bo a bisa kaba ku e bia aki Nos ta bai haña, mi ta bisa por lo muy menos, mi ke keda humilde, trankil, por lo muy menos un asiento. Pasobra pueblo a keda mira kousa promé a traves di tur e añanan, for di kuantu aña pasá? Shete, ocho, nuebe, dies aña pasá nos a pasa dos elekshon. Tur e tempu despues di elekshon nos sede no a sera, nos Formashon no a stòp, Akademia Pedagógiko, Akademia Popular Errol Scope. semper keda funshoná. Kada bia ku tin algu ta di importante pa e pueblo, Kousa Promé ta organisá dianan di formashon, di informashon pa tene e pueblo, kon ta yam'é? Tene e pueblo konsiente di loke ta pasando. Nos a trata algun bia tambe di uni organisashonnan huntu, por ehèmpel den Union pa Kòrsou. Pueblo, pueblo a mira kousa promé e lastu tempu i mi ta kere ku pueblo a komprondé ta kiko kousa promé ke men. Anto pueblo lo bai duna kousa promé un un rekompensa, mi pone asina, i ta esei ta loke mi ta mi ta predesí, ta e futuro ei mi ta mira pa kousa promé. Kousa promé den elekshon ku ta bini aki, ku poder di Dios ta drenta den parlamento. Otro pregunta, Seka bo sa empatia ta sumamente importante, bo sa no tabata den gobierno, pero ora nasi koe chambon ku Saba, Sint Eustatius, ku tambe ku Sint Maarten, Aruba, mesora bo sa haña ta importante pa aktivá, trese diferente personanan aki na Kòrsou i pa posishoná ariba sierto momento asta di forma fuerte pa traha dokumentonan entregá nan na Parlamento di Kòrsou pero tambe na representashon di Hulanda. E pensamentu ei dikon? Kòrsou Promé ta un movementu ku tin e filosofia humanista. Anto mi ke lesa algu ku ta parti di e filosofia humanista, anto bo por komprondé, nos oyentenan, nos videntenan por komprondé dikon Kousa Promé ta aktua asina. Kada polítiko di Kousa Promé a bisa, finalmente e kompromiso humanista di Kousa Promé ta bisa lo siguiente, Kada polítiko di Kousa Promé tin e responsabilidat pa duna sosiedat kaminda e ta biba un forma i kontenido humano. E tin komo prinsipio ku balor di hende ta sentral den tur akshon ku e tuma. Prinsipio humanista ku ta fit perfektamente den e prinsipionan, den mi kaso, katóliko. Pues, loke Kousa Promé, awor aki mi a menshoná algu ku Kousa Promé ta papia lokalmente. Pero loke Kousa Promé a hasi ku e otro islanan ta pasobra nos ta ruman. Anto ruman tambe tin ku kuida otro. Ruman tambe tin ku sali pa otro. Entonces e isla no pasobra Ta Teya Banda, e ta Boneiru, ta Isla Riba, no, laga nan mes wak kon nan ta solushoná nan asuntu. No, nos ta ruman. Si nos ta ruman, nos tin di, nos tin di sostené otro. Anto esei ta loke kousa ta hasi, ta sostené e rumannan den lucha ku ta, ku ketu bai e sistema ta keda oprimí nan. Esei ta e cosa. So, Causa Promé ta un un partido ku tin un filosofia humanista. Es tema bai. Bo mester den temporada di campaña ta bin hopi informacion robes, ta bin tambe hopi intencion pa simplifica luchanan, anto un dje cosnan cu a sali den un lista, un dje cosnan cu ta toca bo sa, mi ta promo di haña lista mientras tanto, ta cu a bisa cu tin partido cu ta purba modo di trece tula den gobernacion, esey ta puña cu nan ta tira pa causa prome. Dame bo reaccion riba esey. Despues djis ripiti e pida de laatste un partido cu ta purba modo di trece tula den gobernacion. Den gobernacion, si. Saca tula trece den gobernacion. Oh, mi laga mi haci un contesta, un statement chiki, anto despues mi ta contesta, en berdad. Si nos no hinca tula, ke nos ta hinca? Peter Stuyvesant? Algun dia pasá mi a papia ku un ku un hóben, no Tico? Sí. Anto e hóben ei no tabata sa kiko ta un bomba ni un vito. Tin un grupo, esnan ku ta pensa ku nos hinka tula den den gobièrnu, ta e mesun grupo ku semper a bisa nos. Stòp di wak patras. Bo a keda pegá den historia, bo a keda pegá den tempu. E kosnan a pasa kaba. Basta, ban wak dilanti. Awor, dikon a menshoná ku e hóben no sa kiko ta un vitó ni un bomba? Un vitó ku tabata e hende ku ta tin kontròl riba tur e katibunan, no tabata un hende blanku, tabata un katibu mes. Un bomba ku ta esun ku tin ku sòru suta e katibunan ora nan hasi malu, no tabata un hende blanku, tabata un hende pretu mes. Anto ke shon ta hasi? Shon ta bisa e bomba, tende aki, paga tinu riba e vitó ei, pasobra mi no ta konfi'é. Kiko e hasi? Bin bisa mi. Anto e ta bisa e vitó tambe mesun kos, e bomba ei wak e pa mi, mi no ta konfi'é. Kiko e hasi? Bin bisa mi. I asina ei a kuminsá loke nos ta yama awendia dividí i reina, ke men di a pone nos kontra nos. Dikon mi ta konta e pida ei? Pasobra tanten ku bo no sa ku ta e kos ei a pasa ku bo, bo ta keda biba e kos ei. Tanten bo no konosé bo historia i e kosnan ku a bai robes den bo historia, bo ta kondená na keda biba nan bia tras bia, aña tras aña, dia tras dia. Ta solamente ora bo konosé bo historia, anto bo ta komprondé ku no ta tula nos ke hinka den parlamento. Nos ke siña hende pa nunka mas e kos ku a pasa ku tula ei pasa na Kòrsou. Esei nos ke. Nos ke pa hende ta konsiente ku e kos ku a pasa ku tula ei, den tempu di tula ei, e kos ei no tin mas ke pasa nunka mas na Kòrsou. Aunke Ta un kos ku nos ta mir'é tur dia, e e esklabitut pa esklabitut, loke nos ta yama awendia esklabitut moderno. Mayornan ku tin ku traha, no, mi ke mi ke drenta den e parti ei, pero si loke nos ta bai hasi, nos ke hasi, nos ta hasiendo, ta mustra pueblo kiko a pasa kuné. Ami tin algun kos ku mi mayornan a hasi pa mi ku bon intenshon, pero ku na kaminda mi a komprondé ku no, e kos ei mi por sigui hasié. Basá riba e filosofia di e bomba ku e vitó ei, ku e kos ta keda pasa di generashon pa generashon pa generashon i bo ta keda kere ku ami tin ku wak bo pa e doño di trabou, anto logá e doño di trabou a manda otro hende wak bo tambe. Te mende ora bo un puesto di konfiansa lugá no ta konfiansa, tin deskonfiansa tambe. Pues, shonnan, e kuenta ku ta tur nos hinka den gobièrnu ei no ta asina. Nos ke siña pueblo si ta kiko a pasa ku Tula pa nunka mas e pueblo aki bai pasa loke a pasa den tempu di Tula. Danki pa e kontesta. Ayer mi a pasa un grabashon di un kabayero merikano ku ta konosí pa traha dokumentarionan bastante pika, skèrpi. Ata el yam'é reality check, el yam'é reality checks pa e pueblo merikano. Anto ora e ta hasi e retrospect einan, anto e ta bisa, e loke boso a yama sistema demokratiko, laga nos ban bèk. Bosnan a sigui e kolonialismo Ingles ku a bin bin kita e tereno for dje indjan, hòrta e terenonan, okupá e terenonan, bai buska hende for Afrika bin traha pa bosnan bira riko i mantené bosnan sistema di demokrasia. Un sistema di demokrasia ku ta pensa ku un hòmber koló kla ta mas superior ku un hòmber koló skur, ku ta pensamentu ku Adolf Hitler tambe ta tin, pensamentu ku Mussolini ta tin, pensamentu ku fasistanan ta tin, pero ku pensamentu ku nan ku Trump te awe ku nan ta manera nan bisa manera un purgashi na Merka ta supl'é pafó a krea un antagonismo di e grupo superior blanku ei ku ta willing pa violá tur tur tipo di lei pa por hiba hende bèk den estado di pasado. I si bo no sa kon e estado di pasado ei ta ta, si bo no sa e bandera ku a bai bula den parlamento, kiko el a nifiká den diskriminashon i gueranan i atrosidatnan kontra hende pretu, anto ora le kos lo no a pasa Merka. Imaginá bo ku. Meskos ku den tempu di Simon Bolivar ku Nicolas Maduro a bisa, Epa! Bo bo ta respetá bo demokrasia, nos ta drenta manera Trump ku Hulanda keda i ku nos gobièrnu a mete ku asuntunan di Venezuela. Anteori, ori si bo no sabi eseinan kiko na tuma lugá, bo no por komprondé e dikon esnan ku ta riku ta buskando un kontrol ainda mas grandi atrobe meskos ku pasado di nos planeta i lo bo no komprondé dikon diripente nos haña nos ku un malesa. Atrobe tin un pregunta pa bo relashoná ku esei, kaminda esaki ta e negoshi? Esaki ta e negoshi, e bakuna aki ta e negoshi. Pasobra awor ki nan e virus ta multipliká i e ta transformá, e bakuna aki ta dos bia bo tin di pas'é. Hulanda kumpra na balor di kasi 270 mion. Hulanda kumsa duna nos nada por nada, ke duna nos esaki por nada. Kier desir di awor mi pregunta ta, kon bosan ta wak integridat di e kurpa humano pa loke ta e derecho di e ser humano pa disidí kiko ta kome, kiko ta bebe i kiko ta tuma? Bo sa Tico, mi ke ta hopi sincero pa e parti ei dje pregunta. Anto mi ta kere ora bo tin lider di partido Ta bon pa bo hasi e pregunta ei, pasobra ainda nos no a sinta, por ehempel, huntu anto disidí unda nos ta pa loke ta e asuntu di bakuna. Loke bo a bisa ku ta un ku ta un nogoshi, si. Hende ku hende papiando ku otro no sa ke ta nogoshi. Hende ku hende papiando ku otro ta kouteloso riba e asuntu di tuma e vakuna si òf no. Hende ku hende papiando ku otro, pero ainda den un partido mi tin ku aseptá ku nos no a sinta papia bisa ku Asina ke nos ta sali dilanti ku e asuntu di vakuna aki. Ke manera mi ta pensa ku djawoki pa dia ku haña nos lider den programa, anto si, anto e ora ei mi mi ta kere for djawor aki nos tur a komprondé ku nos tin ku bai atendé e tema ei. Mi kere trese dilanti un par di dia pasá, pero nos ta tin otro un, kon ta yam'é, un otro agenda. Anto awor aki ku bo ta bin kuné, ku nos bisa públikamente, mi ta bisa ku nos ta bai atendé e asuntu ei Den un próksimo reunion ku nos tin, pabia nos lider ta den e programa, nos bo por haña un bista konkreto. Loke si, pa parti di e e laga mi sa e betoog ku bo a trese dilanti awor ei, a pone mi bai mesora ku e un par di papel, anto lo mi ke pidi bo indulgensia pa mi trese algun tiki konkreto dilanti Pasobra ba pone mi pensa mesora i kòrda ku Kousa Promé a proklamá aña 2021 komo aña di patriotismo. Bo ta kere ku des parti ku di loke bo a bisa awor ei nos tin ku wak e parti di patriotismo tambe? Ok. No, well, mi, no, het oké, het oké, waki. No, het, het tema mas claro. Bo sa dia mi tabata papiando ku Seth Wright, ku mi ta un maestro asina grandi ku su letra pasobra e ta probabo ku e mes e ta traha na Kas di Kultura p'e hasi kultura. Ayera mi ta tin Ashley Mauricio ka bisa tambe ku un Kas di Kultura no nesesariamente so ta garantisa bo e promoshon di kultura. Ta mas E ta marka e liñamentunan pa bo por yega na fortalesé bo artistanan, anto nan lo tin e produkshonnan ku ta ensalsá bo kultura lokalmente i tambe internashonalmente. O dikon mi ta hala esei? Pasobra mi tabata buska nòmber di un programa ku te ainda mi no a konkretisá. Anto den tur loke nos a kòmbersá, sèt di ku mi bo tin di yama e programa ei Patria Amor. No Amor pa Patria, Patria Amor. Laga hendenan wak den e programa nan amor ku nan tin p'e patria den e kosnan ku nan ta hasi. Anto ta p'esei mi ta bai hopi bia den kòmbersashon akinan Kelly i Nana kaminda mi ta skucha hende kuidadosamente komo bon anfitrion Hende ku por aportá, pasobra hende ku ta desviá nos tambe, mi no ke ta ko-kulpabel di a desviá hende. Kada hende tin di buska mas tantu informashon ku ta posibel. Si nan ta pensa ku esaki ta bias òf e ta selektivo, E ta selektivo den sentido di ku ami a siña pa no saka mi kuminda for di koi sushi, pasobra e ta hasi mi malu. Ke si mi ta kuidadosamente selekshoná e material ku ta bai den mente di ami i di otro. Anto den esei mi ta selekshoná. Mi no ta sensurá, mi ta selekshoná. Ke desi, patriotismo ta masha importante. Bo ke bisa algu riba dje? Sí, lo mi ke, pasobra mi ke hasi un tiki kompletu pa e hende ku ta skucha i mira awor aki por komprondé ta fo'i unda nos ta bin ku patriotismo, kiko nos ke men ku nos ta dekretá e aña aki, proklamá e aña aki komo aña di patriotismo. Nos a kaba di sali di un aña 2020 ku ta un aña ku a duna hopi gòlpi. Un aña sin transparensha kaminda tabatin hopi non-disclosure. Ke men hopi kos a pasa sin nos sa. Parlamento praktikamente no tabat'ei. No tabatin rèspèt pa Parlamento. A bende asta propiedatnan di pueblo. Nos ta kòrda UTS, Flow etc. Hopi kos a bai robes den 2000. Giro, Banko Sentral, Insel, Insel Air. Nos a yega asina leu ku asta nos komo isla, ku semper tabata amigu di Venezuela, a bai sostené guera kontra Venezuela. Tur esei a pasa den 2020. Tambe kaminda nos gobièrnu pa un dòler kier a bende refineria ku un merikano. Despues e kos a chòk pero den 2020 eseinan a pasa. Tabatin che ku koho tambe ku nos gobièrnu a bai di akuerdo kuné, aseptando asina un lei di konsenso mas. Anto lei di konsenso ta nifiká ku ta entregá outonomia, bo ta entregá parti di kosnan ku bo mes tin ku hasi, bo ta saka nan for di man di bo man pasa nan den man di otro. Anto den e kaso aki den man di gobièrnu hulandes. Anto bo por bisa básikamente nos por konkluí ku 2020 Kòrsou haña hopi gòlpi. Anto pa 2021 loke nos por deseá ta ku nos pueblo lo konosé prosperidat, lo konosé bienestar i lo konosé sigur transparensha den gobernashon. Anto a base di e konsiderashonnan aki, Nos a hasi e siguiente proklamashon. Mi ke pa pueblo skuch'é bon bon. Apesar di e gòlpinan risibí na 2020, pueblo di Kòrsou a demostrá di ta kapas i digno di ta un pueblo pará riba su mes pia, un pueblo ku no ta aseptá ku otro mester kana su kaminda ni rigi su destino p'e. P'esei nos ta proklamá aña 2021 komo Aña di Patriotismo, aña di e yu Kòrsou nobo i patriótiko ku ta kla pa traha ku alma i kurpa pa adelanto di Kòrsou. Esei ta e proklamashon ku nos a hasi, Tico. I mas grado si nesesario nos por duna un splikashon chikitu di un hende ku ta patriota, òf mi a hasi mesora, un hende ku ta patriota ta stima su pais. E ta dispuesto pa defendé su pais, e ta lucha pa su pais, e ta sintié digno di ta parti di e pais ku e ta forma parti di dje. Ku otro palabra, un hende ku ta orguyoso di su pais. Lo e no laga otronan bin dirigié pasobra e ta orguyoso, e tin dignidat, anto e sa ku e mes tambe por. Ku ke men asuntunan di otronan ku a base di kolonalismo ta pone preshon, si no fono, etcetera, No, esei den patriotismo no tin lugá p'e. Básikamente, un persona patriota ta dispuesto pa para pa destino di su pais. Anto un yu Kòrsou ku ta patriota, e no ta drumi tuma abusu. Un yu Kòrsou patriota no ta guli manda bou. Absolutamente. E tin orguyo propio y dignidad como hende y dignidad como pueblo. Hopi interesante. Awor mi ta bisa bo, mi no, bo ta mand'é pa mi pasobra e teksto ei ta parse manera mi konosé nan, pero mi nunka wak nan, pero e ta bon formulá. Mand'é pa mi. Hopi interesante. Muy bon. Un piesa, ma yega traha un piesa no Tico? Un piesa pa un amigu a partisipá den. festival di Seú kuné. Anto e piesa ta bisa, Kòrsou mi dushi Kòrsou, stima bo ta mi trabou. Mi bida ta kla butá pa defendé bo manera sòldá. Meskos e kadushi ke infrou, meskos e kadushi den infrou, mi rais ta derá hundu i bon ankrá den e suela di Kòrsou. Mi ta papiando di un patriota e tempu. No, anto bo por bai sin duna nos un pida di bo conocimento ritmico. Danos un cos, bo tin nada y banda nan cu bo por share cu nos. So, bo, mi, por... Bo mester comprender cu lo mi... Bai busque, mi ta pone un cantica tur esei. Bai busque. A bai bon, a bai bon. Okay? Alright. Mi ta hacié. Alright, nos ta ban busca un rato. Si nos ta sigui pasobra e conversacion sumamente interesante, pero ya ta bon semper bai pa nos por deleita bo tambe cu nos muziknan y nos hendenan cu danki Dios nan ta na bida ainda. Mi a cabi combersa cu Seth Wright tambe mainta, maestro Seth Wright. Anto e di e tin dolor grandi ora e ta mira e cosnan cu ta pasa den den nos politica, den nos hendenan cu ta bisa cu nan ta willing pa haci cos pa nos. Mi casa tambe di cu mi, ey, no rabia tanto den e programa, si ta mester toca un par di pieza pa bo calma. So mi ta sumamente preocupa tambe con e cosnan ta bay. Wak tin un cantidad di character assassination caminda esnan cu no a gusta kico Miles mester a haci ta ataca ele formalmente frontal. Esnan ku no a gusta kiko Ishair a hasi òf segun nan Ishair a hasi ta ataká aya bandanan. Tur hende ta den pregunta ken tin rason ken no tin rason. Tin zètnan polítiko ku a tuma lugá, tin fortalesementu di partidonan manera Partido Demokrat ku Jeanette Bonnet ku tambe ta bin for di Kámara di Komèrsio i ta un Hende ku a traha masha efektivamente den turismo, ku bo por bisa ta e kontraparti den Mercera den vishon, ta nifiká bo ta mira reposishonamentu di un kantidat di partido polítikonan nashonal ku un tremendo arsenal di hende kla pa drenta hasi e trabou, pen tambe fortalesiendo su diferente listanan i naturalmente aya bandanan hendenan ku ta bini pa nos lo bai den nan ku lista na otro ku ta bay permiti por ehempel Pueblo Soberano ku ta tei a split pa dos partido diferente, Frente Obrero a split pa dos partido diferente, no tin Frente Obrero mas, pero si e hendenan ku a para p'e e kousa e kousa nan ta busk'é pa realis'é den otro partido. E ta siña mas difícil anto ora mi tende mi amigo Juni Joseph den su programa atardi, mi ta mira kon e tambe ta lucha komo periodista ke tin di duna tur banda e chèns pa skucha nan, pero tambe ku e preokupashon. Abel hasi un programa spiritual. Mi a entrevista, mi a invitá un un persona spiritual, un pastor, pa por a bai ku mi un programa spiritual fe diciember. El a decline, pero mi ta kier sa ku nos ta bin ku un programa asina. Pasobra ta importante pa nos sa si e balornan, e manualnan ku nos a haña di nos Creador, si nos no sigui el, automaticamente nos lo drenta den dificultadnan ku nos ta conoce awe i te na unda deshonestidad lo sirbi nos pa forma gobiernonan ku hopi trampa ku no ta interesá pa traha na interes di e pueblo. Nos lo bin bek riba esei, laga nos wak un kantika tambe mester start henter un kantamentu atrobe den nos orea, laga nos wak esaki di mi amigu Jimmy. Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon ki lo nifiká Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá Si no mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, min por dispidi. Dios duna mi un bon ortografia pa skibi mi idioma mas mihó. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku stòp tin envidia, sino mañan ta nos tur ta mal pará. La ra ra ra, la ra ra ra, la ra ra ra, ra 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 ra, sino mañan ta nos tur ta mal pará. Sí, esaki ta nos otro maestro, Chimbe Ilia. El a canta e cosnan. El a coge su pen cu su papel. E conoce e pueblo asina bon. El a organisa un cantidad di festival internacionalnan pa por duna nos Papiamento un promocion. Trubadur Festival Internacional pa pone artistanan di afó ku ta bon kantante, bon kitarista kanta su kantika na papiamentu i dun'é su interpretashon na ingles, spañó, na patuá, na otro idiomanan. Anto e persona aki pa nan preokupashon di Kòrsou nan a mira un kantidat di kos ku tabata bai pasa i a spièrta nos. I e kantika ki nan ta un spièrtamentu pa nos si nos ke bai dilanti kiko ta e kosnan ku nos tin di hasi. Anto nos a spera ku e parti di papiamentu nos no ta lubid'é e laga den koho nan ku e nos papiamentu manke pa nos pa sobra hulandesnan ta bai bin akinan i nan no ke paga international school anto e rita den e skolnan kaminda nan ta benta nan plaka si ku ta bira skolnan mas pudiente ku dos Pasobra e i ta ainda gobierno tuma desishon si e ta laga dies openbare scholen sali for di para riba su mes ku mas outoridat pa traha mes efikas ku e otro organisashonnan, VPCO, esun hulandes di RK Schoolbestuur pero tambe e grupo protestant. Anto di manera ku nan por, sin politica, hasi loke mester hasi, anto ojalá bin e material ku suficiente. Nos ta ban pa trese Ali bek aden. Ali, te. Mi ta ei. Mi ta ei den gran forma. Bon, kiko tin pa mi? Si, mi a tin un proverbio ta bisa, na kas di burdugu no sa falta strò. Awor aki mi ta na sede di Kousa Promé, ta hasiendo e programa. Anto mi a sali kas sin, mi a sali kas sin, kon ta yama e kos? Sin mi tambú. Pero mi a hay un tambú akinan. Mi a hay un tambú den sede aki, anto mi por presentá un pida piesa manera bo a puntra hoy. Komo bo a menshoná enseñansa, mi ke dis bisa algu promé ku nos bai e parti di e piesa. Mi tin un, riba mi muraya di pensamentu, mi a skibi un pensamentu ku ta bisa, Kada sèn chikí ku baha for di presupuesto di enseñansa ta kana mansu mansu subi presupuesto di prizòn. Ta kana mansu mansu subi presupuesto di prizon. Pues, kada bia pasobra mi ta hasié, mi a hasié komo ku m'a lanta henter mi bida tende ku kada un bia ku tin falta di falta di sèn, anto a kita sèn for enseñansa. Anto e kitamente sèn for enseñansa ei a pone ku awendia nos tin un enseñansa basta ku nos ta swak. Mankau. Anto tam, ablis? Mankau. Mankau. Anto tambe nos tin un prizon hopi bon nutri. Esei tambe ta algu ku nos tin ku bai para ketu riba dje. Ya, nos lo bai para ketu riba dje pasobra nos tin un plan di formashon i plan di enseñansa. Un kos mas ku mi a bisa ku semper a trata enseñansa i kultura komo yunan abortá. Anto fe dje esei mi a traha un tambe un pensamentu ku ta bisa nos enseñansa i kultura ta nos enseñansa i kultura ta yunan abortá ku a ninga di muri. Un yu abortá kon oke mene la ninga di muri? Sí, e yu abortá ninga di muri pasobra e trahadónan a ten'é na bida. Trahadó di enseñansa a ten'é na bida. E kulturista a tene kultura na laira. Pero awor ku e kulturista a empuñá den su zei òf ta mi sa unda bo ta bin ku hende pa bo mat'é ku no tin kas di kultura. Bo por imaginá bo ku bo tin un kas di kultura anto ya ken por hasi frou? Kua trahadó por hasi un fraude asina grandi ku por a pone ku mester a sera kas di kultura? Kaminda ku ta segun mi ta fraude den kabes, den tòp lo mester bai buska. E kòntròl, no? Eksakto. Pero ta bon ku ta trese punto ali pasobra dis wak kon no tin karnaval. Pero mira kiko tur e DJ, tur e radionan a hasi. Nan a tene e memoria di karnaval manera ta mañan ta bai tin karnaval. Shapou pa nan, ta nifiká bosnan lo no mata karnaval. Seú tambe, ora nan kere nos nan ta mata e esei, e manera pa bisa e trahadó, e kulturista ta bolbe mustra meskos ku el a mustra Hulanda ku ta kere ku awor ke drenta si e ta pusha papiamento afó, si e ta pusha nos kultura afó, si e ta pusha nos historia afó, nos ta mira ku e pueblo a bira resiliente. Nan por wanta e preshon einan i mustra sin bo sèn nos ta hasi e fiesta tòg. Tin un grupo tambe ku ta ku ta sosteniendo kultura, awor mi no kòrda e nòmber bon bon, pero tin un grupo tambe ku ku no ta aseptando ku ta kaba ku un kas di kultura, pues tratando pa kaba ku nos kultura. E kos ei no lo mester sosodé, Tico. Nos niun ku ta kulturista lo no permití esei. Pero ya, nos tin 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 tantísimo kos ku ta pasa. Awor aki e parti di kultura ei a wòrdu tapá un tiki via di hopi desaroyo, no? Pero no ku e ta algu lubidá. Seka kousa promé sigur e parti di kultura ei no ta un aspekto lubidá. Ah, Papiando dje. Nan ta bisa no, Kiko e partido aki, Stanley Bishop ta bisa mi, aki yama Partido Cultural, Partido Cultural. Ke desir di Ta nan mes Partido Cultural ku lo no Fundacion, atende aki, Fundacion Rescate di Cultura, Fundacion Ah, Rescate. te palabra. Ah, te danki Indira. Fundacion Rescate di Cultura. Sí, sí, danki Indira. Ta importante p'esei pasobra no kere ku nos pasobra nos ta boluntario i nos usa nos mes sèn pa nos traha e programa aki. Flo por keda hasi e wega ke ta hasi ku UTS. Sakudí mi nèt dies or, pega mi kosnan pasobra nos a saka solushon p'e. Nos ta marka internashonalmente. Ki ora ku mi programa kai afó, nos ta kue den un otro teritorio den Karibe ku no ta den Reino, no ta kue na Hulanda i nos ta kue na Merka. Ta nifiká tiki tiki nos ta preparando e programa aki pa ningun polítiko sensurista pensa ku e por saka e fe aire ni usa su amigunan ku tin e internet, servisio di internet, hasi ku nos manera nan hasi ku Trump, sak'é fo'i Twitter, sak'é fo'i Facebook, sak'é fo'i tur kos. Nos ta zòrg awor akinan pa nos ta di tal manera ku nos tin e ankra di manera, asina mi kai afó, ta un telefòn mi ta kue, Hulanda òf e otro kaminda ku nos lo no divulgá, lo tuma over i lo garantisá nos transmishon. Tur esei ku nos fondo Pasobra finalmente nos haña ku e informashon i lamentablemente periodistanan ku a aseptá pa nan sirbi komo un anekso di gobièrnu, anto no ku informashonnan korekto, asta ku gañamentu, anto ku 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 un vokabulario negativo, fis komo periodista lo bo no us'é, Kere ku asina bo ta haña hende vota pa e grupo ku a busen pa vota. I nos no ta asina nan. Nos ta resistí di ami tin bèrgwensa di bay puntra un hende si e ke apoyá mi programa. Si e ta kita ku mi tin un amigu òf amiga ku ta bisa mi, Ey Tico, téknikamente mi ke yuda bo ku tal kos òf kon mi por yuda bo. Pero esei ta nan tin di hasié pasobra ami tin bèrgwensa di hasié pasobra mi no ke debe Ningun hende, ningun tipo di favor. Pasobra mi bisa mi ta stop tambe, mi ta stop, bay sinta. Pasobra tin un momento, ora ki ta 69, mi ta sinta riba e stoel. So, ya, kiko konta, kiko tin pa nos? Deleitanos ku Yes. Mi ta bai trese e piesa patriótiko aki, anto di moda ku despues nos skuchadónan por keda kòrd'é i kant'é. Kòrsou mi dushi Kòrsou, stima bo ta mi trabou, mi bida ta kla bo ta pa defendé bo manera sòldá. Ai Kòrsou mi dushi Kòrsou, stima bo ta mi trabou, mi bida ta kla bo ta pa defendé bo manera sòldá. Meskos te kadushi te infrou, mira i sta derá. Huntu i bon ankra den e suela di Kòrsou. Meskos ke kadushi te infrou, mira i sta derá. Hundu i bon ankra den e suela di Kòrsou. Kòrsou mi dushi Kòrsou, stima bo ta mi trabou. Mi bida ta kla bo ta pa defendé bo manera sòldá. Di Kòrsou stoi kana puntra, ki Kòrsou por hasi pa mi? Ha! Ban puntra otro. I ami por hasi pa Kòrsou, Kòrsou mi dushi Kòrsou, stima bo ta mi trabou, mi bida ta kla bo ta pa defendé bo manera sòlda. Ai yu Kòrsou soy kana puntra ki Kòrsou por hasi pa mi, ban buska drechi ki mi por hasi pa Kòrsou, dushi Kòrsou, Kòrsou stima bo ta mi trabou, Kòrsou ai dushi Kòrsou, Kòrsou stima bo ta mi trabou, Kòrsou. Dushi Kòrsou, Kòrsou, stima bo ta mi trabou. Kòrsou mi dushi Kòrsou, stima bo ta mi trabou. Mi bida ta kla bo ta pa defendé bo manera sòlda. Hey, Kòrsou mi dushi Kòrsou, stima bo ta mi trabou. Mi bida ta kla bo ta pa defendé bo manera sòlda. Hopi bon, hopi bon. Semper bo ai, bo sa kiko tambe m'a gosa, pero mi sa ku bo tin seka man. na man ei pasobra hopi bia nos ta balotá e polítikonan ku a bai nos dilanti, manera Chano Margaretha, ora el a sali bisa e no ta papia hulandes, e ta papia papiamentu. Bo ta kòrda e kos ku bo a skirbi? Ui, Ui, net a mi no tine. Ok, pero nada. Otro bia No, esei ta un, esei ta un djesnan ku lo mi no ke hasi ku mi kabes, mi ke improvisá kuné, pasobra ta algu hopi serio. Sí, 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 sí. I otro bia bo mesa nos ta gosa bo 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 enfoke pasobra net sèt den un kantika ta bisa su pèn, kitara ku papel a un ròl klave den su bida paso e mente ta yena ku asina tantu pensamentu anto en bes di bira negativo ku e arma pa start guera e ta bai buska e kon kon e ta trese e pensamentunan ei den un kos ku por reflehá e realidat sea ku nos ke proyektá òf ku ta molestiá nos i ku nos ke mira kambiá. Es si mi bis'é asina nan, mi kier sa mayoria di hende. Ami tambe tin bia den anochi, mi tin di lanta skibi pasobra e mente ta kargá pa ora mi ta hasi entrevista nos ta hasi kada bia un kos hopi mas interesante den e di kompartí ku públiko. Finalmente, dikon hende nan mester vota pa bo? Dikon? Mi ta traduci. Si, no. Hende tin ku vota mas bien pa kousa, pero hende ku konosé mi, ku manera mi a bisa ora te hende a yega bisa mi, Tio Ali, no wòri, nos konosé bo kurason. Tio Ali, Mara Kòrsou por tin mas hende manera bo. Mucha yega di bisa mi, mi tin gana pa bo ta mi tata. Pasobra ke men den e tipo di kosnan ku a pasa mi ta bisa hende sa ku mi intenshon semper ta bon. Semper hende a òf a bisa ku tantu palabra ku si mi ta hasi algu ku no ta kontribuí na kresementu di hende, mi no ta hasié. Pues awor aki atrobe ku mi ta m'a postulá mi mes riba lista di kousa promé, ta pasobra mi ta kere ku kousa promé ta nifiká kresementu pa e yu Kòrsou. Anto si e yu Kòrsou en bèrdat ke kresementu, anto e ta vota pa nos, anto e ta vota pa mi. Mi sa ku diripente mi ta yami den parlamento pasobra pueblo a skohe mi ku votonan preferensial, mi ta hopi popular, mi ta konfia riba hendenan ku konosé mi, ku nan ta vota pa mi pasobra mi ta den e partido apropiá. Kousa Promé ku ta bai traha pa adelanto di e yu Kòrsou. Kòrda bon, manera nos a bisa na kuminsamentu, den tempu di kampaña mi no por duna bo nada mas ku no ta informashon. Pero den gobièrnu si warda bo kurpa, ta pa bo nos ta bin traha. P'esei mi ke pa bo vota pa Kousa Promé, mi ke pa bo vota pa ami, sí, mi ta kandidato number 11. Mi nòmber mes mes mes, ku kisas bo ta mira riba lista, ta Alvin Inesia, konosí komo Tio Ali. I mi ta gradisí bo, Tico, pa e e chèns, òf mi sa entrevista, di modo ku nos por a interkambiá i mustra pueblo ta dikon nos t'ei. Sí. Nos t'ei. I nos ta hasi entrevistanan aki pasobra nos un ekipo. Nos tin ariba Gavier ku Gavier ku Natalie ku ta hasi e entrevistanan di kosnan ku ta pasando pa saka afó ya e parti ku ta bon, e partinan ménos bon, e partinan pasobra nan ke nan ke ilustrá ku finalmente votamentu ta un asuntu sumamente importante. Anto ayer den programa di mi amigu Johnny Joseph mi ta sinti ku tin un señor Joseph tambe ta bèl i nan anto e ta bisa su preokupashon ta ta ken bo ta bai skohe anto diferente hende a kuminsá pone un formula riba mesa ta kon bo ta hasi skohe entre hendenan. Anto nos tambe a purba moda di un forma mas humilde posibel bisa shonnan e koki eigenlijk thuiswerk aki bo tin di hasi. Ken ta salvaguardia nos patrimonio natural? Ken ta papiando bo di salvaguardia nos patrimonio nashonal ku ta nos rikesanan natural, nos kompanianan, nos laman, nos medio ambiente, nos flora, nos fauna, di manera ku generashonnan ku ta sigui lo por benefisiá di esei tambe si esaki nos hasi. Ken ta bin ku un vishon pa konstrukshon di nashon ku ta permití nos den e rumbo pa mas ku dies aña haña union den e kosnan klave pa duna pueblo loke e pueblo tin derechi riba dje, tantu den vivienda, den ayudo sosial, den e parti di kòntròl, kòntròl igual pa tur hende, den e parti di trabou, transporte públiko, partisipashon real di e plan di desaroyo nashonal i kapasitashon di rekursonan humano. Anto, un plan pa refinansiamentu di debe individual debí na covid, pasobra si gobièrnu ta buska Hulanda pa refinansiá su debenan, anto muy probablemente VVD lo ta bai tin hopi éksito bèk den e elekshon ku ta bini, segun pronóstiko pasobra ta nan ta bai parti e sèn keriendo ku ta nan lo haña e voto. Tin e pensamentu tambe na Kòrsou, ora Hulanda slèk e sèn, si e slèk e sèn, e partidonan lo parti e sèn pa nan amigunan. No pende nan den nesesidat, no sé si nan ta yen mas difísil, pero nan amigunan ku ta den e diferente negoshinan, anto ku nan lo finansiá e kampaña, anto asina nan ta kere nan ta bolbe bin bèk na poder. Pero nos ta lubidá ku e públiko tin e herment di mas importante. Su voto. Su voto no ta bal un karchi di telefòn, su voto no ta bal nada di kome ni di bebe, su voto ta e garantia pa garantisá e kresementu dje palu i e futuro ku Kòrsou mester tin. Por di CP tambe un gran parti, pero sigur pasando e batuta pa e generashon ku ta bin pasobra mirando bèk Den retrospect, no tin indjan na Kòrsou. Anto tin un motibu pakiko no tin indjan. Paso spañó, portugues, ingles, franses i e hulandesnan a kore ku nan, nan teritorio pa por ku'e. Anto na Boneiru nos ta mirando ku nan ta sobrepopulá e isla ku hulandesnan pa no tin boneriano aki pa di tempu. Anto nos tin e spiertamentu pa nos paga bon tinu pa no resultá ku aki poko tempu nos ta biba bei gratie Gods aki, anto yama Dios danki ku nos ta muri pa sigui mira e ultrahe aki di masakrá e pueblo aki i pone desaparesé keriendo ku ta material i forsa finansiero ta esun ku ta e batuta pa trese felisidat. Pasobra kuantu ehèmpel nos un tin. Di hendenan mionario, bionario ka mata nan kurpa paso nan no ta ta kontentu ku biba diariamente. Ke desir di esei ta mi spiertamentu na esun ku ta skucha. Kiko abo su spiertamentu? Mi ke mi spiertamentu den forma di un dicho, anto ku kai ku por ta esei lo mi ke ku mi ke sera kuné. Kuné mi ta bisa hopi kos. Mi ta bisa atraves di hopi tempu bo voto a bai pa drecha posishon di hopi hende. Dia diesnuebe di mart duna Kousa Promé e honor di drecha bo posishon komo pueblo. Pero promé ku esei, ta bon pa dia 30 ku 31 di yanüari bo firma e lista pa bo duna Kousa Promé e chèns pa partisipá na elekshon. Anto pa nos por bai duna berdadero balor na bo voto. Bo voto ta e e e e e kos di mas importante ku bo tin. Ta bo voto ta disidí kon lo bo biba e próksimo kuater añanan. Pensa bon i no laga ku atrobe bo voto ta bai pa drecha posishon di otro Anta bo mes ta keda keda wak. Al, mi ker yama bo danki ku bo a aseptá e invitashon aki pa nos kombersá, pa nos dialogá bai mas profundo, pa nos yega na mente i kurason di hendenan ku nos ta entrevistá. Esnan ku ta wak ta ta na nan pa duna konfiansa kere ku e persona konvensé nan si òf nò. I asina e pisa den e balansa Paso finalmente den tur e 27 partidonan, 27 nan da, eh. Kijk, nos parti atardi ta bai entrega lista mañana. Sí, mañana sí, parti atardi entrega lista. Pero e punto ta 27 partido ku un andanada bisa kal konta minimal 20 hende pa partido. Ta un kantidat di hende. Den e kantidat di hende Abo lo tin di bai scoge, no ken cu bo conoce, no ken, ken cu bo tin e confiansa cu e lo no traiciona bo. Hende cu ta bai pa parlamento pero ta finalmente no ke ta parlamentario. Hende cu ora nan drenta den parlamento por skibi ley, por traha ley, a pensa ley, sabi con bo arreglo di estado ta, unda e buraconan ta, con hulandes ta drenta, por evita cu nos ta bende barata. Anto finalmente, si ta hendenan cu ta gaña, a gaña caba, a rubber stamp, a vota caba contra di bo interes, si of no? Esey no ta yuda bo descarta un cantidad di hende. Anto segun cu bo ta bay descartando nan, nan ta bisa ta sali un cantidad Mínimo di persona ku bo ta bisa esaki mi ta bai skohe, anto bo tin di bisa pero e filosofia dje partido ei kua ta esun ku ta duna e hende e mihó garantia ke no ta bira rubber stamp ku e por kontribuí i kontrolá gobièrnu, anto e ora nos ta yega na e skohementu, ojalá e skohementu bai bon. Mi ke yama bo mas danki. I mi ke pa bo fade away ku e piesa patriotiko, Kòrsou nos dushi Kòrsou, stima bo ta mi trabou, mi bida ta kla buta pa defende bo manera sòlda, he Kòrsou mi dushi Kòrsou, stima bo ta mi trabou, mi bida ta kla buta pa defende bo manera sòlda. Buta pa kousa. Sí, asina ta. Ok, nos bai concluí e programa ku maestro Seth Wright. A wak kaminda e ta kanta. E Tico, danki. Venga, ta un placer, ta un placer. Danki, danki. Mañana nos tin Indira Bulbay, anto djabièrnè nos tin Lucho Rosales, y asina nan m'a pasa dor di e grupo di Causa Promé, m'a keda haña e grupo di Mavis tambe, m'a keda haña e grupo di Trabou pa nos tur, keda si tiki tiki. Trabou tin. Trabou tin. Trabou tin. Si. Ok. Ban be. papel. Mi bon amigunan di mi bida, mi guitara, mi pen ku mi papel. Bon voluntad ku no sa falta, ta testigu di mi ser. Mi pensamentu ku ta krea, lokual ku mi konsenshi revel'é. Ku mi ta aki pa mi fortuna, lo miho ku tin den mi. Tuma mi kurason na bo servishi i antoho, duna bo mes e gusto i satura bo mas. Sinti e kalor di sentimentu i planta seka otro e bon ehempelnan. Mi bon amigunan sa bandona mi, nan ta mi instrumento diario di trabou. Nan forsa ku beyesa ta mi sabiduria, mi ta kompartí mi mundu ku abo i ku nan. Tuma mi kurason na bo servishi i antoho Duna bo mes e gusto i satura bo mas Sinti e kalor di sentimento I planta seka otro e bon ehempelnan Mi bon amigunan sa bandona mi Nan ta mi instrumento diario di trabou Nan forsa ku beyesa ta mi sabiduria Mi ta komparti mi mundu ku abo i ku nan Chihuara, tibera, amigu Chihuara, tiguera, amigu Chihuara, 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 tiguera, sí Chihuara, tiguera, amigu Chihuara, tiguera, Chihuara, Chihuara, ta mi amigunan, ta mi amigunan, ta mi amigunan, ta mi Mi guitarra, mi pen ku mi papel, mi flauta, mi mandolin ku mi kuarta, mi contrabajo ku mi guitarra i mi koro semper ta kanta. Ta mi amigunan, e panadero, e drechado di auto, e kobado di piki, e mantanero, e ta mi amigunan, ta mi amigunan, ta mi amigunan. Sigun nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa. Nos orguyo i nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Rekonosé nos tur su esfuerso ku balor. Educa nos, siña nos historia ku nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon kustumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo koko ti brasa, tapa boka i nister den lens i papel, no glomera pa evita transmishon, avisa. Percura pa nos pais, dirigi nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Corsou, di bo curason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, ku ropa malesa. Stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia. Ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir. Libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Corsou, di bo curason. This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day Song. colorful. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. There is happiness all around my body. From this world, I am the queen. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. This is a song, just a simple song. Sing with me, I'm happy. Come and sing along. Esaki ta un canción, chis, un canción, pa celebra un dia bunita, yen di colo fe ora cu m'a lanta, un pajarito a canta, el a bin bisa mi, c'awe t'es un dia di mi bida, tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nada cu mi haci no por bay robes, no tin problema na mi cabes. Esaki ta un cancion, djis un cancion, y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un cancion, djis un cancion, pa sobrega un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. Esaki This ta is un a cancion, song, djis just a un simple cancion, song. y Sing mi with ta me, I'm contento happy. Sing denter mi curason. along. Esaki This ta un is a cancion, song, djis just a un simple cancion, song. y Sing mi with ta me, contento, la contento, la contento, la contento, contento, la la. contento denter mi curason. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia.